ХӀара бохкуш берш хьонкархой бу. ХӀара уггар сутара хьонкархочун БӀаьӀели машен ю. Хьоша хьаьжжа, мича вон ваьш. ХӀокхахь биржа ю хьонке. Оптом хьонк бунтар хьа а бахьаш. Делла ма бахь боху. ТӀаьхьа ду хьонк, тӀаьхьа ду кхажиш да, са. Салам алейкум. Газель, я? О, машалла, да, меха боли. ХӀун бу вай мах? Оптом? 90, 100 рублей. Да, розница? Розница хӀора ду, да, 150 лур дац. Всё, всё. Оццул къа Ӏаьрча хьан ица делча, валан дай, да, меха боли. 120, 115 кан оптовый. Да, да, аьтту бойла. Иштта цхьаволчуьнгахь беза бу, вукхуьнгахь борал бу. Охта. Бумта, бумта ю шуна. Бора хьонк бохуш вариант. Хьажал, тӀаьхьа де ду шуна кхуза, хьадуьйла хьонк бу шуна кхуза. Гаьлаш хьажал. Хьажал, тӀаьхьа ма доккха беркат ду хӀара ду. Машалла, машалла. Машалла, машалла. Доккха беркат ду хӀара. У, вай. Мел хаза хьонк бу. Хьажа, хьажа, хӀара БӀаьӀелина гой хьуна. Синнат ву. Хьажа, там, бӀаьрг охьабахийта. Араяьккха машен, араяьккха, араяьккха машен. Оптом хӀун мах бу? Хьонке мехо бу, хьонк. Всё, всё. Ай, ай, та Жигули.